Ngiyajabula kakhulu maswati lamahle namhlanje na Wiseman Mncube lapha. Eh sasi action naye Shaka Ilembe season 2. Wow! I'm so excited my brother. You don't really know. EmaSwati onke atawujabula kuva ukuthi nami ngiliswati. Ngiyabonakala. Yes, I'm part of Shaka Ilembe season 2. Ngicela uvusele emaSwati. Uwatshele ukuthi Thobejane Magagula is part of Shaka Ilembe season 2 nalamanye amaSwati. Bese uyawakhuthaza emaSwati lamanye ukuthi akatimisele kuloko kwendawo akagcina afana nawe nawo. Sanibonani, sanibonani. Igama lami ngo Wiseman waMncube Sibongo, odlala uZwide kaLanga kuShaka Ilembe season 2, ngoba ubaba eseshilo. Nginaye ubaba kwiShaka Ilembe, unami lapha kwemandwandwe ebukhosini obukhulu. Bamandwandwe ubukhosi obukhulu. Uma unamandwandwe shuthi unenhliziyo strong ngoba siyabulala. Uyazi ke wayekhona, uyalazi udaba. But all in all, bafethu, angijabule kakhulu ukuba naye and just ukuthi nje kwandise italent lamaswati. Nani ngiyagqugquzela, bafethu, ukuthi hayi, ayikho lento ukuthi amaZulu kuphela kwazi uku-act, amaXhosa kuphela kwazi, sonke siyazi uku-act. Nawe uyimisele ngempela, uyifuna into oyifunayo, uyigqugquzela, uyisebenzela futhi, ngoba nathi asitholanga on a silver platter, yabo, siyisebenzelile. Sila sikhona njengamanje ngoba siyisebenzele kanzima. So nawe ngiyagqugquzela, ungapheli amandla, ungapheli umoya. Mbosi eSwatini, sukuma uyidaside, bakhona, ubaba ukhona ethi, yabo, manje sekune bridge, usekhona, unayo inamba yami, so sesingakwazi ukucommunicate. Nami ngifike eSwatini, sibe nama-class. Oh, angiwathandi-ke ama-class, ngithanda ukushare i-knowledge, sikhulume nokuthi ngikufundise. So uma besikhuluma ingena kakhulu engqondweni and uyakwazi ukuthi uyifake practical, yabo. So but ngiyajabula kakhulu. Ibinjani i-first episode? My brother, I'm blown away. Is it? Beyinhle kakhulu i-first episode. And yabona, ngiyamangala manje sowufaka isuit laphayana, vele bowuzwide. Ubonakala ukuthi hayi no. Hayi, isitolo sendoda. Yeah. Hayi no, siyabonga kakhulu. Siyabonga Ngiyabonga kakhulu, my brother. Yes, kokugcina, my brother. Since you know ukuthi lapha ekhaya kunenkosi uMswati wesithathu. Le ngiyo lebambe imihambo nemasiko. Bayethe wena waphakathi. Siyabonga ngonyama ukuthi hambele izwe ulihlanganise, sibukele kuwena and abantu bayakhothama kuwena. Siyabonga. Babukisi Foundation, lwati nebuve ingcebo.